Unjengomatheba-thebani uNtomzodu uyehlenyuka indebe zakhe seyikhafula omunye kodwa bengithi ngimcela uthando nje kanti angazi ngisigwaza ngowami athi lalela lapha Mlisi yazi impela bonke abafana bayafana futhi bayafana noyise wabo uLucifer wathi bonke amagama bayawadlalisa nolimi bayalalisa wathi bayafana noLucifer bonke amagama bayawadlalisa nolimi bayalalisa wathi indlovukazi enhlizweni bethi kunelifa uma besithembisa izwi lomhlaba besifanisa nezinkanyezi kanti inhloso enkulu isihluke esinonyembezi wathi bonke labafana bayashela wathi ke abashelele embedeni nasemathuneni sekuya ngomngako benkohlakala ungako matheba-thebani uNtomzodu uyehlenyuka indebe zakhe seyikhafula omunye kodwa bengithi ngimcela uthando nje kanti angazi ngisigwaza ngowami athi lalela lapha Mlisi le inhliziyo yami ngithanda ngaphezulu kokuba nawe ucabange imizwa yami ukuze ithande wena sekumele ngifundise ukushaya inyoni embili ngelitshe elilodwa kusho uNtomzodu ebusweni elothi ukudangala kodwa wathi ya ngiyabona ebusweni ulotsha indideko ngathi yebo wathi okokuqala sekumele ngicathulise ngifundise uthanda wena inhliziyo eyodwa ngesikhathi esisodwa ibiqapha oqolo njengonwabo ngoba isilisa sesishintsha amabala njengonwabo wathi ngicela ungithi qaphu ngoba impela ngikuzwa ukuthi uthini mina ngilahlekile wathi wovilantini bukele entuthwaneni yona isebenza kusakhanya ehlobo abanye phakathi kwenu baqashwe yithuna basebenzela impethu nentuthwana ubusika nehlobo wathi enhlizweni abanalo uxolo abanalo uthando Nhlobo kithi babona izinto zokukhula inhliziyo nokubezwe ngokucansi maqede elahlelwe emathuneni wathi ngakho ke olwami uthanda soze walithola nolwakho uthando futhi ngiyalibonga wathi mina olwami uthando ngomuntu wesilisa lusemathanjeni kaMhlangifaya emathuneni lwembozwa ngomhlabathi namatshe emhlaba ubaba ongizalayo fihlwayo isishozo sonkolo